Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws. Hnub no kuv yuav rov qab tuaj tso tus tub Vam Txawj Xyooj cov lus rau peb sawv daws mloog txuas mus ntxiv tom ntej. Yog thaum peb sawv daws los mloog, nej pom hais tias Vam Txawj Xyooj cov lus, los twg yog los uas thuam Hmoob tej kab li kev cai, los twg yog los uas hais them hais tsis zoo saib tsis taus peb Hmoob. Es tsim nyog peb sawv daws yuav tau hais Vam Txawj Xyooj los yog taw kam Vam Txawj Xyooj no ces kom nej pab sau ntawv rau hauv qab daim video no hais tias lo lus no kiag lossis qhov no kiag yog qhov uas Vam Txawj Xyooj hais tsis yog lawm, mas kom peb sawv daws paub meej hais tias qhov ntawd yog qhov uas sawv daws tsis txaus siab. Ces yog li ntawd kuv xav coj peb mloog nws cov lus txuas mus ntxiv tom ntej, es kuv yuav maj mam tso ib daim zuj zus rau tom ntej rau peb sawv daws mloog. Es yog nej pom qhov twg zoo tsis txaus no los hais tuaj peb sawv daws mam sib pab kho na. Es caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus. Zoo sab kws hnub no kuv Vam Txawj Xyooj qee tau lub caij nyoog rov los ntsib peb cov niam cov txiv cov phooj ywg suav dlawg nyob rau saum lub ntuj huab cua hov ntawm no. Mas yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa suav dlawg, hnub no kuv tuaj ntawm no ces yog kuv xaav tuaj teb ob peb tug kwv tij kws mej tau sau ntaub ntawv tuaj nug kuv has tas yog vim li caag peb cov ntseeg Vaajtswv yuav cais mej cov tsis ntseeg Vaajtswv ua luaj. Kuv kuj muaj sij hawm sau ntawv rov qaab rua mej has tas thov kuas mej sau kuas meej zog los yog nug kuas meej zog has tas qhov kws peb cov ntseeg Vaajtswv cais mej cov tsis ntseeg Vaajtswv ne yog peb cais le caag es kuv xav paub yuav teb rov qaab rua mej. Mej kuj muaj le kws ob tug sau ntawv rov qaab rua kuv has tas muaj peb yaam kws peb cais mej. Qhov ib yog cais lug ntawm kev kwv kev tij, qhov ob yog cais lug ntawm kev noj kev haus, qhov thib peb yog peb cais mej lug ntawm kev quas tub quas ntxhais. Mas yog li ntawd hnub no kuv yuav lug teb rua peb lug lug nug ntawm no. Tab sis kuv ua tib zoo saib txug meb ob lub Facebook no ces yog nyob rua teb chaws Amelikas, meb yog nyob rua teb chaws Amelikas no ces kuv tsis paub has tas teb chaws Amelikas ne cov ntseeg hab cov tsis ntseeg Vaajtswv ne mej ho sib txawv dleb le caag ntawm peb cov kws nyob rua teb chaws Asia ntawm no. Ces kuv tsuas pav le qhov peb nyob rua saab teb chaws Asia no coj lug teb rua meb los yog teb rua peb tsoom Hmoob suav dlawg cov kws tseem xaav le nuav coj le nuav. Lub sij hawm kws sau ntawv ntawd no ces tsis yog ob tug kwv tij nuav xwb, tab sis mas cov kws nyob rua Nyab Laj teb los yeej muaj cov nug tuaj li ntawd hab. Ces kuv txav txim sab tas kuv lug teb na. Ok, ces nyob rua ntawm peb lub tsab lug kws mej nug tuaj no has tas qhov ib ces yog cais kwv cais tij no mas kuv teb le nuav na. Kuv tsis paub has tas nyob rua mej teb chaws mej cais le caag los yog cov ntseeg cais mej le caag. Tab sis nyob rua huv peb Nyab Laj teb ntawm no mas kuv tsis pum cov ntseeg Vaajtswv es yuav puab muaj ntseeg Vaajtswv es puab ca le muab cov tsis ntseeg lawv tawm zej tawm zog, los yog puab muaj ntseeg Vaajtswv es puab ca le tsis nyam cov tsis ntseeg, los yog puab muaj ntseeg Vaajtswv es puab ca le tshev cov tsis ntseeg has tas peb muaj ntseeg Vaajtswv lawm peb cais hlo mej peb tsis yuav mej li lawm. No mas kuv ho tsis pum ib tug ntseeg Vaajtswv kws yuav moog ua num le nuav los yog tsawm le nuav los yog tshev le nuav los yog muab cov tsis ntseeg Vaajtswv cais le nuav no kuv tsis pum. Es ca kuv pav me ntsis txug ntawm kuv tsev tuab neeg rua mej suav dlawg noog. Peb tsev tuab neeg yog ntseeg Vaajtswv xyoo 2001 na, peb ntseeg Vaajtswv xyoo 2001. Mas lub neej kws peb lug ntseeg Vaajtswv mas tsis yog vim dlaab tsi tab sis vim kev mob kev nkeeg, vim raug dlaab tsim txom, raug pluj raug tuag le kws kuv tub has ib dlaim lug pov thawj nyob rua huv kuv qhov channel YouTube dlhau lug nuav lawm. Es kuv ntseeg has tas mej cov kws moog noog kuv dlaim lug pov thawj ntawd mej yuav paub has tas kuv tsev tuab neeg raug kev txom nyem npaum le caag. Ces thaum raug pluj raug tuag lawm ces txhaj le tsiv lug ntseeg Vaajtswv, ces txhaj dlim qhov ntawd. Tab sis peb ntseeg Vaajtswv xyoo 2001 ntawd, ces thaum peb ntseeg Vaajtswv kag ces, o, cov kwv tij paub tas peb lawb dlaab lawm lauj, peb ntseeg Vaajtswv lawm lauj no mas cov kwv tij tsis nyam peb li, tsis nyam peb li rau qhov peb lub zog hov mas peb tuab yim ntseeg Vaajtswv xwb. Peb yeej ntseeg Vaajtswv, peb yeej nyob peb tsev xwb, peb yeej tsis moog thov puab noj puab haus, peb yeej tsis moog thaab puab li rau qhov lub neej kws thaum yus tsis tau ntseeg Vaajtswv mas muaj muaj mob muaj nkeeg mas peb yuav moog txais qab txais npua, yuav moog thov yaam ub yaam no coj lug ua neeb ua yaig, tab sis mas txij thaum peb ntseeg Vaajtswv tes mob nkeeg zoo txhua yaam tug tsis muaj dlaab tsi lawm. Es yus nyob yus vaaj yus tsev yus khwv yus noj yus haus xwb, tab sis xyov yog ua le caag cov kwv tij tsis ntseeg tsis nyam peb li no na. Mas nyob rua peb lub zog mas peb tuam ib tug dlej dleb dleb lug li, mas tug dlej hov mas tej zaum yuav yog li yuav tuam taag li 200 tawm dlaim xyoob. Mas cov xyoob kuv has tuam dlej hov mas yog cov xyoob tua tsim, ib txha xyoob tua tsim, cov Moob Dlub mas puab hu xyoob pob no mas cov hov mas yog cov xyoob kws luj, es yug ib tug tub kwv yuav luag tsis taug ib tug xyoob na. Cov xyoob, cov xyoob luj luj ntev ntev heev, mas muab tug xyoob ntawd phua nruab nrab ua ob dlaim, ib tug xyoob mas phua tau ob dlaim cav dlej. Mas tus dlej ntawd mas kwv lam yuav tuam taag le kws 200 tawm dlaim xyoob mam li lug txug huv lub zog. Mas tus dlej hov tuam peg hauv zog lug mas lug phua plhaw huv lawv zog rua nraag mas txug yim nuav yuav cais ib ceg mus rua nuav tes mam laum ib lub qhov ntawm tus cav dlej hov kuas txug nuav tes siv ib qhov rua huv rua ceg nuav, tes tus cav dlej lug lug moog lawm. Ces ua li ntawd, peb nyob ntawm xub xub thawj kws tus cav dlej lug, tab sis peb nyob rov nraag qaab tes peb xij tso ntawm tus cav dlej ntawd lug rua nraag peb ces xij laum ib lub qhov es xij tso nrug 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 lossis siv yau yau lug rua nraag peb no los mas. Mas nyob rua lub sij hawm hov mas muab faib has tas lub taag nrho lub zog hov mas ib yim khu ib nub ib yim khu ib nub tshooj zog le hov txhua txhua lub hli txhua txhua xyoo txhua txhua nub txhua mo le. Ces yog li no ces thaum txug caij kws peb mus khu na no ces peb tso dlej lug tes peb los haus. Tab sis yog nub twg yog puab cov kws tsis ntseeg Vaajtswv mus khu lawm no ces puab lug txug ces puab hlav kag ib tug paam ntsa kag peb lub qhov cav dlej hov kuas dlej txhob lug nraag peb lawm. Ces yog yus yuav haus no tes yus tej thaum tub mus ua teb lug txug lig lig, tsaus ntuj tsheej chim los yus tseem yuav taws teeb mus saib puag peg qhov chaw ncau dlej ntawd yus mam li mus dlob puab tus paam ntawd dlej mam lug nraag yus lub rhawv. Ces yog no ces kuv txiv txhaj le mus nug has tas yog vim li cas mej txhaj le ua li ntawd rua peb. Es nub peb mus khu no ces peb tso dlej rua suav dlawg los haus, tab sis yog nub mej mus khu no tes peb nyob tom xub thawj no tes mej lug txug qhov ces mej pheej mus hlav paam ntsa peb tus dlej lawm. Ces cov kwv tij txhaj le tsaws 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 has tas mej mus ntseeg Vaajtswv mas mej yog Maab yog Suav le lawm, tsis yuav mej ua kwv tij le lawm, mej yuav mus nyob rooj teb twg moog, yuav mus ua Maab ua Suav los moog, yuav mus ua luag vaaj tsaab lim xeem los moog, peb tsis yuav mej le lawm. Txij nub no moog peb lub qhov rooj tuaj ntxhuab tsis pub mej tsuj ib tawm, mej lub qhov rooj tuaj ntxhuab tsis pub peb tsuj ib tawm le, peb tsis tsuj mej lub qhov rooj ib tawm le lawm. No mas cov kwv tij muaj peev xwm tsawm mus txug qhaab nuav na yog. Ces peb txhaj le txav txim sab nyob huv lub zog hov tau ib ntus. Ces peb cov kwv tij kuj hu nom tswv tuaj muab, tuaj tsim teeb meem rua peb lauj, kuas nom tswv yuav tsum khi peb, yuav tsum xauv peb, xauv kuv txiv coj moog kaw le. Cov kwv tij ua txug qhaab le hov le. Ces yog li ntawd thaum kawg puab kuj ua tsis tau kuas peb thim txuj kev ntseeg le, ces puab kuj ntab has tas yuav nyam moog nyob rua teb chaws twg los moog puab tsis yuav le lawm no. Ces kuv txiv txhaj le txav txim sab coj peb moog lawv cov ntseeg Vaajtswv lawm. Ces yog li no kuv muab qhov no coj lug tham me ntsis rua peb cov kwv tij neej tsa kws nyob rua teb chaws Amelikas, hab cov kws mej tseem tsis tau ntseeg Vaajtswv tsis has nyob huv Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb, qhov twg los xij peem. Xyov mej puas muaj cov teeb meem le nuav, tab sis peb Nyab Laj teb no mas muaj cov teeb meem le nuav na, tsis yog kuv tuab yim rau xwb. Tab sis peb cov ntseeg nyob rua Nyab Laj teb no mas nws muaj qhov kws ua npaum le hov no na. Lawv le kuv pum hab mas cov kws nyob rua huv Nyab Laj teb no xws le cov kws ib yim moog ntseeg Vaajtswv xwb es tshuav cov kwv tij tsis tau ntseeg Vaajtswv mas puab ca le yuam moog txhaav tus kwv tij hov cov teb le lawm no na. Puab ca le tas ntseeg Vaajtswv lawm tsis yuav nyob huv lub zog no, koj ca le sau nraa tsiv tawm huv lub zog no moog peb tsis yuav koj le lawm. Cov dlej cov aav cov laj teb kws koj ib txwm ua los cov ntawd yog peb lub zej zog aav, mas hnub no koj mus ntseeg Vaajtswv mas koj yuav mus nyob rooj teb twg moog peb tsis pub koj ua koj cov aav le lawm no mas ca le tab meeg tuaj txeeb cov laj teb hov le lawm, fuab txhua tsaav txhua yaam le lawm. Muaj ib txog mas ca le tuaj ntsaig yus tej nplej saum nthaab coj moog noj le lawm. Muaj ib txog mas ca le tuaj nteg qab nteg npua quaj ziv zev ntawd yus saib ntsoov le lawm. Xyoo 1995 lug ti nkaus rua xyoo 2002 ntawd na. Mas nyob rua tu sij hawm ntawd mas peb cov Moob kws tsis ntseeg Vaajtswv mas peb ua phem npaum le nuav nyob rua huv Nyab Laj teb os. Tab sis ua li kws kuv has rua peb tav ntuj le nuav los peb kuj tsis pum has tas cov ntseeg Vaajtswv yuav cais cov tsis ntseeg Vaajtswv npaum li caag has txug kev cais kwv cais tij os. Tab sis peb pum tas cov tsis ntseeg Vaajtswv muaj qhov kws cais cov ntseeg Vaajtswv npaum li ntawd. Es yog yuav muab pov thawj has tas mej puas muaj video, mej puas muaj pov thawj no ces peb muaj na. Peb muaj pov thawj has tas cov tsis ntseeg Vaajtswv yeej tau ua li ntawd tag. Yog yuav kuas cov tsev neeg kws cov tsis ntseeg Vaajtswv tau muab puab cais muab puab lawv tawm zej tawm zog, yuav kuas cov tsev neeg kws raug txeeb laj txeeb teb, raug laij tawm vaj tawm tsev ntawd tawm lug moog thaij, kuv thaij video ua pov thawj rua mej los peb yeej ua tau li na, rua qhov suav dlawg yeej tseem nyuaj sab ntsuav rua tej ntawd ces peb yeej muaj txaus txaus. Es qhov no tsis yog kuv lam has. Dlhau li ntawd nqe lug thib ob kws mej nug has tas cais ntawm kev noj kev haus na, mas peb cov ntseeg Vaajtswv lawm no ces ib ces peb tsis haus cawv, ob ces peb tsis noj cov nqaj kws muab fij rua tus tuag lossis Peb tsis noj cov zaub cov mov kws mej ua neeb, cov nqaj kws mej muab fij ua neeb ua yaig ntawd lawm no na. Ces cov khoom ntawd mas peb noj tsis tau, hab dua li ntawd ntshaav no ces peb noj tsis tau, cawv npias ntshaav txhua yam ces peb cia li caiv lawm no. Ces tej zag mej yuav pum tas o yog peb caiv li ho ces yog peb cais mej, tab sis tsis yog, vim rau qhov peb txuj kev ntseeg qha rau peb kom peb yuav tau hloov txhob coj li ntawd lawm. Ces peb mus ntseeg Vajtswv lawm ces peb txhaj li tau tseg cov ntawd txhob noj. Ces yog peb tsis noj, qhov peb tsis noj ntawd tsis tau txhais has tas peb cais mej cov kws tsis tau ntseeg Vajtswv. Tab sis qhov peb tsis noj li ntawd txhais tau has tas peb muaj ib peb txuj kev tswj fwm li ntawd lawm ces peb yuav tau yoog ua raws li txuj kev ntseeg kws peb ntseeg mas nws txhaj yog. Yog has tas peb lam mus ntseeg xwb tab sis peb noj xa npais ib yam mej, peb ua neej li mej no ces nws tsis txawv qhov twg no na. Ces qhov ntawd yog qhov kev noj kev haus xwb no mas peb coj li ntawd xwb. Tab sis kuv pum tas peb cov tsis ntseeg Vajtswv mas mej muaj qhov cais los yog lam txim, mas yog peb tsis noj li ntawd lawm no ces mej cia li has tas yog peb tsis noj li ntawd ces yog peb cais mej, peb tsis xav pub mej noj, peb txhaj tsis noj no na. Kuv twb hais ib daim video dhau los lawm yog peb tsis noj nqaj ua neeb ua yaig los mej cia li lam has tas ntshai peb muaj noj peb tsis xav pub mej noj, peb li txhob txwm tsis noj mej cov nqaj, peb tsis haus mej cov cawv los mej cia has tas o yog mus ntseeg Vajtswv tsis xav pub mej haus li lawm, txhaj li txug mej los mej muaj los hais li tsis haus no. Tab sis qhov tag tag mas yeej yog peb txuj kaab li kev cai, peb ua tsis tau li ntawd ces peb tsis haus lawm. Ces qha meej meej li ntawd rau mej, es tsis yog peb cais mej. Tab sis mas ntau tug kws kuv ntsib na, muaj ib zag peb mus noj tshoob na, peb mus noj tshoob ces kuv nyob ntawm lub rooj tshoob ntawd, ces thaum khob cawv kws tuav kuv dlav lug na, ces ncig lug txug kuv lawm. Ces kuv tas thov txim kws kuv haus tsis tau na, vim kuv ntseeg Vajtswv lawm kuv haus tsis tau, es mej txhob xaav tu sab rau kuv, yeej meem rho hla kuv moog. Tsis kaam li lawm, tsis kaam li. Npuaj teg ntxha li, muaj ib tug kwv tij tseem ca li, cov tuab cov kwv tij xwb, nws npuaj teg ntxha rau kuv, nws tas paub has tas tuaj txug es tsis kaam haus ces tseem tuaj ua tsi, yus haus tsis tau mas yus tsis tuaj mog. Kuv tas kuv tsis paub tas koj xaav li ko, yog tas koj xaav li ko ces koj has li ko tag ces kuv mus tsev tag. Nws tas kuv has tag li tag, yog pum xeeb tuaj ntawm no es tuaj khob cawv tseem tsis kaam haus hab no ces koj moog tsev zoo dlua, kuj txhob tuaj. Thaum ntawd kuv sawv tsees ntawm lub rooj kuv moog tsev tam sim li os. Kuv kuj ua ib zag li hov hab ntag. Mas tej yaam li nuav yog tej yaam kws peb pum tau tas mej cov tsis ntseeg Vajtswv tau ua rau peb xwb, peb tsis tau ua rau mej no na. Mas kuv tsis paub tas nyob rau lwm teb chaws ne mej puas ua li ntawd, tab sis mas peb teb chaws mas muaj cov ua li nuav. Mas tsis muaj cov kws cov ntseeg yuav mus yuam cov tsis ntseeg kuas haus dlej haus cawv, lossis yuam kuas cov tsis ntseeg yuav tsum tsiv tawm zej tawm zog lossis yuav tsum ua ua nuav, tab sis mas cov ntseeg Vajtswv pheej raug cov tsis ntseeg Vajtswv quab yuam li nuav. Nyob li cov tsis ntseeg Vajtswv, es mej cov Moob Yaaj caiv plawv, cov Moob Lis caiv po, cov kws caiv nthaab, caiv txiv qaub, caiv li ub li nuav no los, kuv tsis tau pum ib qhov twg tas cov ntseeg yuav mus has rau mej tas tsis txhob caiv os, mej txawm tsis ntseeg los mej txhob caiv. Kuv tsis pum cov ntseeg yuav mus yuam cov tsis ntseeg li ntawd. Tab sis mas cov ntseeg pheej raug cov tsis ntseeg quab yuam kuas noj yaam ub yaam nuav, haus yaam ub yaam nuav li xwb no na. Ces has txug qhov kev noj kev haus mas yog li ntawd. Qha rau mej tas qhov kws peb tsis noj tsis haus tej yaam kws muab fij rau dlaab rau mlom ntawd lawm, tsis tau txhais tas yog peb cais mej rau ntawm kev noj kev haus los yog tsis xaav pub mej noj peb ua li ntawd. Tab sis vim peb txuj kev ntseeg peb ua tsis tau li ntawd. Nqai lus thib peb yog has txug qhov kws has tas peb cov ntseeg Vajtswv txwv tub txwv ntxhais los yog cais tub cais ntxhais tsis pub sib yuav, los yog tsis pub yuav cov kwv tij neej tsaa kws mej tsis tau ntseeg Vajtswv no na. Kuv kuj pum li nuav, kuv pum tau has tas peb cov ntseeg Vajtswv mas peb has txug qhov kws tas txwv tuag nthi mas peb tsis muaj na. Has txug qhov kws txwv tuag nthi mas peb tsis muaj, tab sis yog has txug qhov kws peb has peb tus ntxhais na, piv li kws tas peb tus ntxhais yuav mus yuav mej tus tub kws tsis tau ntseeg Vajtswv na, mas peb yeej has peb tus ntxhais has tas zoo mas koj yuav tau ua zoo txav txim sab na, yuav tau has nws os. Rau qhov koj yog ib tug ntxhais kws ntseeg Vajtswv, ces koj yog koj mus yuav nws ne, nws yuav kuas koj haus dlej haus cawv li nws, nws yuav kuas txhua hnub su pe hawm Vajtswv los nws yuav tsis pub koj su pe hawm Vajtswv lawm. Nws ua neeb ua yaig los nws yuav kuas koj nrug nws ua neeb ua yaig li, nws ua dlaab tsi los nws yuav kuas koj ua li ntawd, ces koj ua tub zoo txav txim sab saib koj puas yuav yuav tau los tsis tau. Tsam moog ib hnub qab nrog ntsis koj ho quaj quas qawg has tas koj ua tsis tau li ntawd, koj tsis xav mus rau puab dlaab no ces qhov ntawd yog qhov kws nyuaj rau koj. Kev kws peb ntuag peb tus ntxhais, peb has peb tus ntxhais mas peb yeej muaj cai has li ntawd rau peb tus ntxhais na. Tab sis thaum kws nws ho txav txim sab ruaj tas caj tuag los yuav yuav me tus tub lawm no ces nws yuav nws, peb kuj tso yuav tsis ua cas. Ces thaum qua lawm no los peb kuj qua raws li kev li cai, peb kuj ua yooj yim tsis muaj qhov nyuaj nyuaj rau mej cov tsis ntseeg Vajtswv. Tab sis yog has txug qhov kws has tas cov ntseeg Vajtswv ho tuaj yuav mej cov tub cov ntxhais no mas kuv pum mas nyuaj tshaj ob peb npaug li kws cov ntseeg Vajtswv mus yuav, cov ntseeg Vajtswv cov ntxhais mus yuav mej cov hluas kws tsis ntseeg Vajtswv na. Vim li cas kuv txhaj tas nyuaj? Rau qhov kuv ua mej koob los ntau zag rau peb cov kwv tij neej tsa kws cov ntseeg mus yuav cov tsis ntseeg cov ntxhais lug na. Mas nam txiv npuaj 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 rooj mas ntim tawg taag, khob cawv yaa dlawb vog, mas muaj peev xwm muab tus ntxhais ho muag tuag rau cov ntseeg li. Koj mus yuav cov nam Moob koom ntuj koj mas peb tsis ntoj tsis thuv koj li na, tsis xaam koj yog peb tub peb nyuas li na. Yog kuv mus ua mej koob ntau ntau zag mas kuv tsawm cov ntxhais mus tsawm txug qhaab no li. Thawj kwv thawj tig li ntag, thawj coj dlaab coj qhua li ntag, tab sis tuaj tsawm tus ntxhais kws qua mus ua neej rau peb cov ntseeg Vajtswv mas txawm tsawm txug qhaab no li. Mej koob vauv tuaj puab tsis kaam pe, tsis kaam haus cawv xwb los tsawm yuam npuaj rooj li ub li nuav, mas cia li muab tsawm rau tus ntxhais has tas koj mus yuav cov Moob koom ntuj koj mas muab koj muag tuag rau cov Moob ko, koj caj koj tuag peb tsis paub koj li lawm. Paub taag mus yuav cov Moob koom ntuj koj mas tuaj paam cawv tsis los haus li, tuaj yam dlaab tsi tsis los li. No mas ua cas rau qhov mus yuav cov ntseeg Vajtswv lawm, ces tuag los tsis los tuaj qaij kaus, ho thaum caj nyob tuaj txug no los tsuas los mov noj xwb tsis los cawv haus. Nws muaj tej yaam li nuav ces nws khib dlhau lawm, npau dlhau lawm no ces tsawm mus txug qhaab kws muab tus ntxhais, cia li muab tus ntxhais ho muag nqe kig kig. Peb nyob rau Nyab Laj teb no mas piv txwv li tas tus ntxhais kws ntseeg Vajtswv, tej zag mus yuav tus tsis ntseeg Vajtswv peb tsuas qua li kws plaub tsib lab mus rau kaum tawm lab. Tab sis yog tus tsis ntseeg Vajtswv ho lug yuav tus ntseeg Vajtswv no mas muaj cov kws qua txug 20 30 lab li lawm. Ces puab yeej has tas muab muag tuag hlo li lawm. Rau qhov ntxub cov ntseeg dlhau, mus yuav cov ntseeg hab ces muab muag tuag rau cov ntseeg li lawm no. Ces nyob rau peb teb chaws no mas muaj cov kws txwv tub txwv ntxhais mas yog kuv muab has tag tag no ces has tau tas cov tsis ntseeg tseem txwv tub txwv ntxhais, tsis pub yuav cov ntseeg heev dlua li kws cov ntseeg txwv cov ntseeg cov, tsis pub yuav cov tsis ntseeg. Tag tag peb cov ntseeg mas peb tsis muaj qhov kws txwv tsis pub na. Peb muaj qhov kws qha kom nws ua tuab zoo xav zoo zoo tsam ces nws mus ua neej ces ua neej tsis kawg vim rau qhov peb yeej muaj coob coob tug kws mus ua neej mus yuav cov tsis ntseeg Vajtswv, raug ntau raug tsim txom nyaav kawg nkaus li nyob rau teb chaws nuav. Teb chaws Asia no mas tsis zoo li mej teb chaws Amelikas na yom, ces ua puj tej me nyuam tes muaj muaj cai. Teb chaws nuav mas yog yoog tsis tau li koj ces koj muab ntaus saab los nam tais txiv puab has tsis tau li no. Ces yog no ces peb muaj cov ntxhais Moob kws tub ntseeg Vajtswv lawm mus yuav cov tsis ntseeg na, mus txug es nws tsis kaam mus ua dlaab na. Mus yuav cov tsis ntseeg tab sis mus txug tod nws tsis xav mus nrug puab ua neeb ua yaig, nws tsis xav nrug puab ua dlaab ua qhua, nws tas nws txawm yog yuav puab tus tuab neeg los nws yuav ntseeg Vajtswv xwb no ces nws tam puas yog cia li muab nws ntaus lawm. Ces muaj ntau tug kws raug ntaus, muaj ntau tug kws thaum kawg muab ncaws tawm, muab nrauj rov qaab lug no na. Ces yog no ces muaj cov ntau ntau li no no ces peb txhaj li yuav tau has peb cov tub cov ntxhais lawm. Yog li ntawd yog mej yuav yuav tus tsis ntseeg Vajtswv los mej yuav tau ua tuab zoo xav, ua tuab zoo nrug nws tham. Yog nws kaam mej ntseeg Vajtswv no ces mej yuav los tau, tab sis yog nws tsis kaam no ces zoo mej txhob yuav, rau qhov tas yuav tau mas hnub puav xwb ces puab yuav muab mej khob ne, puab yuav muab mej ntaus ne. Ces ua li hov ces thaum lub neej tsis zoo lawm ces tsis yog laaj rau peb, laaj rau mej ces qhov no yog tsis yog peb txwv mej tab sis mas nyob ntawm mej txav txim sab. Mej ua zoo txav txim sab, qhov peb qha peb yeej yuav qha na. Kuv ntseeg tas mej cov tsis ntseeg Vajtswv los mej yeej muaj qhov kws qha mej tej tub tej ntxhais tas txhob yuav cov nam Moob koom ntuj ko, cov nam Moob koom ntuj ko li nuav li nuav li nuav li nuav na. Ces yeej muaj, kuv ntseeg tas mej cov tsis ntseeg Vajtswv mas mej tseem ua heev tshaj li kuv has mus ua tshoob peb tseem pum ntau tshaj. Tsis tag li tas peb cov ntseeg Vajtswv lug yuav mej cov tsis ntseeg Vajtswv los cov kws nrauj rov qaab lug coob tshaj li hab no na. Ces yog li ntawd, kuv txhaj muab qhov no coj lug teb li no rau mej xwb, kuv tsis paub tas kuv teb puas raug li qhov mej xav, tab sis kuv tsuas teb raws li qhov tseeb kws nyob rau teb chaws no mas coj li no. Es ua tsaug ntau rau cov nam cov txiv cov phooj ywg suav dlawg kws mej siv mej lub sij hawm tseem ceeb lug koom rau kuv qhov video ntawm no. Es yog mej muaj qhov twg kws mej tsi txaus sab no los mej sau ntawv tuaj nug kuv dlua, kuv mam rov qaab lug teb dlua los yog lug pav dlua kuas meej dlua rua mej suav dlawg tau noog los yog mej txhua leej txhua tug kuas mej to taub zoo tshaj qub. Es ua tsaug ntau rua mej txhua leej txhua tug, peb mam sib ntsib dlua nyob.